çektiler. Korktuk eyvah. Eyvah pişmanları çektiler. Açıldı eski defterler. Bıçak kemiğe nasıl dayanır? Herkes için farklı bir şekilde dayanır. Bıçak kemiğe nasıl dayanır? Bana böyle dayanır. Peki tamam, yani bıçak kemiğe dayanır. Bugün makyaj provası alıyoruz. Lambar oyunu için. Alabiliyor muyuz? Ortalık çok karıştı. Şu an son bir saatimiz var. Öyle mi? Gerçekten mi? Allah kahretsin. Ben yapmayacağım bugün. Kaşları nasıl kapatacağımıza dair. İşim ne? Çizmek. Merhaba. Melike. Sonra bakıp güleceğimizi hayal ettiğim videolar. Ki fena çizerim. Ne yapar? Fena. Yanlış aldığı göz makyaj temizleyicisini değiştirmeye gidiyoruz. Çok yorgun. Bu yeterli mi? Sence bunun üstünde mi çalışalım? Biraz daha bir şey yapayım mı? Benim için kolay gibi davranıyorsun ama değil aslında. Melike. Melike abla. Buradayım. Ali. Melike abla. Melike abla. Bence biraz daha yoğun yap. Üstüne renk verecek çünkü daha. Biraz daha Evet. Ben kafamı buradan keseyim yoksa buradan keseyim? Yoksa böyle Sen mi keseyim? kafanı evde bırak oyuna gelirken. Bu ne şey olmuş? La la la. kırmızıyı alıyorum. İşte dik durmayacak. İçine o yüzden şeyi dikeceğim. Deriyi dikeceğim. Evet. İçine deriyi diksem dik durur mu? Unutma zamanında dikilen delik. Bir şeyler. Ya! Delik. Evet, burada her şey yolunda mı? Burada her şey yolunda. Çok iyi. Hayır değil çünkü bunun ucunu bulamıyorum. Çok. Düğünün ne zaman? Düğünüm seneye Temmuz'da. Like it when you take control, even if you know that you don't own me. I'll let you play the role. I'll be your animal. My mommy likes to sing along with me, but she won't sing this song if she reads all the lyrics. She'll pity the men I know. So you're a tough guy, like it really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. I'm the bad. I'm the Hazır mısınız arkadaşlar? Yönetmenimiz...
I am lost in a rainbow. No rainbow is gone. I am lost in a rainbow. No rainbow is gone. I am Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make the sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking, it's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade. Do your halo, halo. You see your halo, halo. Your halo, halo. You see your halo, halo. Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world, I'm turning inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. A shooting star leaping through the sky like a tiger, defying
supersonic man out of you. Stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop me now. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Melike, Vahap, Bilyo, Tuna, Elif, Orçun, Ayşegül, Gülün, Nilüfer, Sevgi. Yürüyoruz, öyleyse varız. Yeneceğiz virüsü, geçecek bu günler. Yeniden sahnede buluşmak üzere. Yüreğinden yaralı